Ullumikkut aallakaatitsinitsinni pikialaartitsinernut assigiinngitsunut alakkalaartassaagut aammali NAKUUSAP ilinniartitsisut 40 pikkorissarsimagai pillugit paasisaqassaagut. Taamaattumillu aamma aallakaatitsivimmi pulaartoqarpunga, tassa NAKUUSAMI suliniummik aqutsisoq Mia S. Lynge, kiisalu Hans Lynge Atuarfiani ilinniartitsisoq Else Maria Petersen. Tikilluaritsi. Mia, NAKUUSAMI pikkorissaanersoq qanoq nalilersinnaaviuk? Ajunngitsorujussuarmik nalilerusuppara, nuanneqaaq uagutsinnut aamma. Else Maria, illit pikkorissaqataavutit, qanoq iluarisimaartigaajuk peqataanerit? Iluarisimaartorujussuuara, assorsuaq pissarsiaqarnarpoq. Taamatut NAKUUSAP suleqatiserinninnera assut iluarisimaarnarpoq, isumalluarnartorujussuuvoq. Tassa oqaluuserisassatta ilaat unnummut tusalaarpagut, uterfigeqqissavassi, Illeq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Mia Skifte Lynge, siullermik pikkorissartitsinersi suunersoq nassuialaarsinnaaviuk? Ja, tassa NAKUUSAP ilinniartitsisunik pikkorissaasarpoq, NAKUUSAAQQANIK ilinniartitsisut. Atuarfinni meeqqat pisinnaatitaaffiisa siammarternissaannut meeqqallu pisinnaatitaaffimminnik ilikkarnissaminnut tunngasut. Taava tassa ilinniartitsisut pikkorissarneqartarput meeqqat pisinnaatitaaffii qanoq atuartitsissutigisinnaanerlugit. Else Maria, pikkorissarnissinni suut sakkussat pillugit, sakkussat pivisigit aamma qanoq ulluinnarni ilinniartitsinissinni atorsinnaavisigit? Ja. Pikkorissarnitsinni annerusumik taakkua eqqaallattaartorujussuugatsigu filmeerannguit NAKUUSAP sanatissimasai. Taakkua qanoq ilisilluta atuartitsissutiliarisinnaanerlutigit, qanoq sammitissinnaanerlutigit eqqartorpagut. Taakku pisinnaatitaaffiit, meeqqat pisinnaatitaaffii tikillattaarlugit sammineruagut taakku, tassa sammisoriuagut taakkua. Aap. Tassa assigiinngitsorpassoorpaluttorujussuupput sammisasi. Siullermik maani Mia aperilaartuugut, sooruna ilinniartitsisut pikkorissarneqartut? Tassa ilinniartitsisut ulluinnarni meeqqat atuartitarivaat, ulluinnarni atuarfinni tassa meeqqat ilagisuuaat. Taava meeqqat pisinnaatitaaffiinik ilinniartinniarutsigit imaluunniit ilisimatinniarutsigit atuarfeqarfiit aqqutissaalluarmata. Taamaalillutalu ilinniartitsisut aamma meeqqat pisinnaatitaaffiinik pikkorissartarpagut tamanna angorusullutigu. Else Maria, suut qulequttat puigunaatsorsiffigivigit? Amerlapput, piffissap sivikitsinngitsut iluani eqqartukkagut sammisagullu imaqartorujussuupput. Eqqarsalersitsisorujussuit ilaat uannut aamma naliliigatta aamma iserfigisagut amerlanerpaat, tassa meeqqamut isiginnittariaaseq qallunaatut børnesyn taallugu. Taanna assorsuaq tupaallaatigivarput tassami. Ulluinnarni ulapaarluta ingerlarsuleraangatta inersimasuulluta puigorsinnaasaratsigu aamma naligalugit. Naligalugit uatsitullu tigooraasinnaaneri aamma killeqarsinnaasut. Assorsuaq taanna imaat eqiallannarpoq. Aap. Taavalu pigiliullugu atuartitsilitsinni aallaavigiuaannarnissaa assorujuaa taanna eqqarsaammissutigivaraa. Aap. Illimmi Mia, isiginnaarsimassavatit ilinniartitsisorparpassuit sinerissaminngaanniit taamatut naapittut. Illiulluni avataaninngaanniit tassami aaqqissuisooqataagaluarputit. Kisianni qanoq ippa? Nuannersorujussuuvoq, takullugu suliaq aamma taamatut inerneqartoq. Nuanneqaaq. Taava anguniagariuaannaratsigu oqallinnerit ingerlanissaat. Ila oqallinnerniikkami aamma ilma oqarneratut isiginnittariaaseq meeqqanut assersuutigalugu, nammineq eqqarsartariaatsimut aamma unammilliisut oqallinnerit taamaammat aamma ingammik uanga pissarsiaqaatigivakka. Torrak. Kangerlussuarmiinnissinni ilaatigut aamma pikkorissaqaterpassuaqarassimi, sumiiffii assigiinngitsunik tikittut qanoq arlaatigut ilissi avitseqatigiippisi? Tassa avitseqatigiittorujussuuvugut eqimattanut akimorluta suleqatigiittaratta. Tamaavitta pissarsiaqarlutalu tunniussassaqarlutalu misileraavugut. Kisianni aamma immikkut immaqa maluginiarneqarsinnaasut taanna qulequtaq samminerani Sisimiuninngaanniit aamma peqataasoqarpoq. Taakkulu Sisimiut atuarfik eqqaamanngilara sorliunersoq tamarmiunersulluunniit, meeqqat pisinnaatitaaffii aallaavigalugit atuartitsisut. Akuerisaasut UNICEF-iminngaanniit. Taakkua ingerlarsulereernikuupput, taakku tusaasinnaavagut misilittagaqarlualereersimasut. Taavalu tamatta, wow, taamaaffigisorujussuuagut. Taanna meeqqat pisinnaatitaaffiinik atuartitsineq sunarpiaasoruna? Naluara Mia illit akisinnaanera. Ja, una Elmap eqqaasaa atuarfik meeqqat pisinnaatitaaffiinik tunngavilik tassaavoq atuarfimmi ingerlariuseq suna tamarmi meeqqat pisinnaatitaaffiinik aallaavilik. Assersuutigalugu meeqqat pisinnaatitaaffigivaat tusarnaarneqarnissartik, isummersortinneqarnissartik, isumartik tusarneqarnissaat. Tassa taakkulu pingaartitarivaat atuarfinni. Taava uagut oqaraangatta atuartitsissutit meeqqat pisinnaatitaaffiinut. Tassa pinnguaataanerupput atuartitsissutit eqqarsalersitsisaartut, meeqqat pisinnaatitaaffii aallaavigalugit imaluunniit tunngavigalugit pilersinneqartut. Tassa taamatut nassuiartarpara. Taava illit ulluinnarni qanoq eqqarsarpit, soorlu aqagu suliartoruit? Ingerlaannaq atulissamaarpigit? Tassami eqqarsalersitsisorujussuugamik. Kisianni eqqarsaatigissavarput ila processiuvoq. Taavalu aamma nunatsinni suli nutaajuvoq. Taava aamma uanga eqqarsaamissutigisama ilagivaat qanoq eriageqqissaarlugu sammititassaavoq. Ila misigissuserpassuarnik imaqarami aamma. Taamaattumik aamma sammitinniaraanni piareersimaffigisariaqarput. Imatut oqaannassannginnatta ila meeqqat pisinnaatitaaffigivat, ila. Kisianni aamma pisussaaffiliivoq. Pisussaaffiliisorujussuuvoq inersimasunut. Uagut inersimasut akisussaaffigaarput meeqqat pisinnaatitaaffii kusanartumik eqqortumillu meeqqamut apuunnissaa malugitinnissaa oqaannarnata pisinnaatitaaffitit takanna pilluarit ila assersuutigalugu. Taannartaa sissuigassaavoq, tassa eriagisassaavoq qanoq oqassuunga. Aap, Elma, qujanaq uterfigeqqissavatsigit, peqataasimasut ilaa Kujataaneersoq aamma takusaqarfigilaassagatsigu. Tassa Nakuusa UNICEF-illu suleqatigiillutik nunatsinni meeqqat atuarfiini ilinniartitsisunik 40-nik Kangerlussuarmi sapaatip akunnera kingulleq pikkorissartitsimmata Qaqortumi ilinniartitsisoq Kangerlussuarmi peqataasoq paasisassarsiorfigaarput. Tupaarnaq Simonsen 2019-imi Nakuusaaqat piumasaqaataat Kommune Kujallermi borgmesterimut apuussassat tunniunneqalermata peqataavoq. Sapaatillu akunnera kingulleq ilinniartitsisoqatini allat 40 peqatigalugit Kangerlussuarmi pikkorissartinneqarput. Pissarsiaqaatigut amerlasoorujussuupput piffissaq sivikkikkaluartoq iluani imaat, qanoruna. Tamakkiisorujussuarmik ingerlatsigamik. Meeqqat pisinnaatitaaffii pillugit FN isumaqatigiissisiornikuunerani paasissutissat, Nakuusamut tunngasut paasissutissat. Tamakkiinerusumik ataatsimoortissinnaanerulerpakka. Tupaarnalli ilinniartitsisutut sulinermini suut eqqumaffiginerulissanerai apeqqutigaara. Eqqumaffiginerulerpara uanga tassani ingerlatseriaatsimi tassani isumassarsiffigillaqqigami uanga nammineq misigigatsigu. Ilinniartitsisut arlallit peqataasut oqaatigivaat ersarissumik qanoq ullaakkut ualimut ingerlagatta tiimerpaalussuasiisarami ullut taakku marluk ingerlaneranni qanoq, qanoruna, qasinngitsigaluta naammassisarnerluta. Taava meeqqanut ila atuartunut ingerlateqqissinnaagatsigu uanga taakkua tigissaasumik allanngorartumik peqataatitsisumik, tusarnaartitsinerinnaanngitsumik atuartitseriaaseq. Taakkua atuartitsinermi aamma atorsinnaaqaarput. Atuartitsinermi ilinniartitsisutut inerisaajuarnissaq pisariaqartarmat pikkorissarneqarnerat iluaqutaalluartoq Tupaarnap oqaatigaa. Tiguinnariarlugit. Atuartitsinerullu allanngortittarnissaa pisariaqarnerarlugu. Atuartut aamma eqqarsaatigissavarput soorlu klassit iluanni 20-isimappata. Tamarmik immikkut ataasiakkaarlutik ilikkartariaaseqaramik. Taava taanna eqqarsaatigalugu aammalu oqaatigineqartarpoq teoriini soorlu 18 minutsit tusarnaaginnaavilluta isaatitsireeritta. Taava tusarnaarsinnaanerput qanoruna isaatitsisinnaanerput aamma annikillinerissagami. Taava taamaattumik pisariaqartarpoq allanngorartinnissaa atuartitsineq. Meeqqalli pisariaqartitaasa eqqumaffigineqarnissaat pingaaruteqartoq Tupaarnap oqaatigaa. Ilinniartitsisut aamma assigiinngiiaarsinnaassaqigatta taava aamma eqqarsaatigissavarput uagut meeraalluta ilinniartitsisornikuusagut aamma suleqatigisarpagut. Taavalu aamma nutaanik suli takkuttoqartarpoq. Taava pingaartitagut assigiinngiiaarsinnaasaramik. Taava aamma ingerlatseriaaserput assigiinngiiaarsinnaallutik imaanngilaq arlaakkukkusoq imaluunniit. Assigiinngiiaartut taakkua immikkut tamarmik tunniussisarput. Kisianni taava meeqqat tungaaninngaanniit taanna isiginissaa pingaaruteqarpoq. Okay, pisariaqartitaat taakku sunaakkua ullumikkut. Taava taanna aallaavigalugu isumaqarpunga pingaaruteqartoq aamma. Qanoruna, meeqqat isaanninngaanniit aamma isiginiarsarissallugu. Ja, Kujataaniittoq ilinniartitsisoqatit peqataasimasut aamma takuarput. Oqarpoq meeqqat pisinnaatitaaffiinnut tunngasut meeqqat naligalugit ilittulli sakkussanik tunineqarluarsimalluni. Siornatigununa qanoq innikuugami massakkut aatsaat taakkua ersarissarniarneqartut ilinniartitsisunut? Meeqqat pisinnaatitaaffitik nalunikuuaat immaqaluunniit qanoruna? Uanga. Tassa Nakuusa 2015-imili Nakuusaaqqanik pilersitsiortorami atuarfinni. Taamanili ilinniartitsisut pikkorissarneqartarput. Ukiut kingulliit ajoraluartumik taanna iluatsinnikuusimanngilarput. Kisianni tassa pikkorissartitsisarneq atortuaannarnikuuarput ukiuni kingullerni. Taamaalillutalu meeqqat pisinnaatitaaffii meeqqanut aamma ingerlaqqittarluni. Nakuusaaqqat ila anguniagarigamikku meeqqat isumaasa aamma tusarneqarnissaat. Taamaalillutalu ilinniartitsisut tassuunakkut ikiortigisarlutigit. Illit tassunga arlaatigut oqaasissaqarpit? Tassa eqqortorujussuupput Mia eqqaasai. Meeqqat pisinnaatitaaffii oqarnittut suli nutaajupput. Nutaarujussuupput kisianni oqaatigisinnaavarput tassa eqqukkiartuaarneqarneri aamma sukkasoorsuarmi ila oqarnittut imaattugassaapput. Eriagisassaapput tassanngaannarsuaq atupiloorsinnaanngilagut ukiut ingerlaneranni taamatut ingerlarusaarsimalluni kisianni massakkut filmeeraliorlutillu ilaatigut killissami qaangiinermik takutitsiniarnertut angajoqqaat inersimasullu qanoq akisussaaffimmi aamma peqarnerini ersersitsiniaanermi imalinnik filmeeraliortalerlutik. Tassa aamma ineriartornera Nakuusa malunnarpoq. Ja. Taava ulluinnarni soorlu atuartitsinissinni qanorpiaruna atorsinnaagisi taakku pikkorissarnissinni pissarsiasi? Tassa ilinniartitsisut aamma oqarneratut assigiinngitsorpassuugatta. Pingaarutilerujussuuvoq ilinniartitsisoqatitsinnut tamanginnut aamma apuussinissaq. Kikkut tamavitta ila pikkorissanngilagut, taamaattumik uanga aamma suliffinninngaanniit piumasarinikuuara saqqummiinissara suleqatinnut, tamanut. Taamaattumik tamatta taanna iserfigilluarnissaa pingaaruteqarpoq. Aap. Taava meeqqanut ukua sumut taakkua atugassaat pikkorissarnissinni tunniunneqartut? Aap. Tassa meeqqat nalunngittussaagamikku taakkua pisinnaatitaaffiit, ila pilersitaanngillat nuannariinnarlugu taama oqassagutta. Pisinnaatitaaffigivaat namminneq aallaaviullutik sananeqarnikuusut. Taamaattumik aamma sammitinnissaat, eqqartortarnissaat, taavalu aamma ulluinnarni atuartitsinitsinni tunuliaqutigiuaannaavinnissaat sapinngisamik aallaavigiuaannaavinnissaat pingaaruteqarluni. Mia, meeqqat taava taakkua, soorlu ilinniartitsisut pissarsiaat, qanoq iluaqutigisinnaavaat atorluarlugit? Ilinniartitsisut. Ilinniartitsisut tunniussippata. Aap. Meeqqamut qanoq, aap, iluaqutaassappat? Tassa misissuinerit takutippaat meeqqat pisinnaatitaaffimminnik ilisimanninneruleraangamik, inuttut aamma nukittortartut. Pisinnaatitaaffitik ilisimanerini isummersinnaanermut aamma piginnaaninikkiartuaartarput. Taavalu pisinnaatitaaffilerinermi pinnguaatit assigiinngitsut atuartitsissusiarinikuusagut atorlugit, aamma sassarsinnaanermut imaluunniit isummersorsinnaanermut sungiusarneqarsinnaasaramik. Taamaalillutillu meeqqat tassa pisinnaatitaaffitik ilisimaleraangamik nukittunerusutut ilersarlutik. Ilma uterfigeqqilaariarutsigu immaqa ulluinnarni sulisarnersi atuartitsineq. Meeqqallu taakkua pineqartut atuartitasi. Suut tigussaasutut soorlu illit ilinninngaanniit alloriarneq tulleq tigussallugu eqqarsarpit? Tassa soorlu oqarnerattua aamma meeqqap tigooraasinnaanera killeqartarmat. Aamma taamaattumik atuartitsinitta ingerlanerani pilersaarusiornitsinnilu aamma inissaqartinniartarparput unikaallalaarnissaq. Kisianni aamma eqqarsaatersuutigineqarsinnaasoraara, okay, unikaallalaarneq qanoq imaqarsinnaava. Pausiinnarnata imatut ima oqarluta 5 minutter pausilaarpugut iPad-ersinnaavasi piumasassinni immaqaluunniit arlaannik. Kisianni pausit nalitoorujussuanngorlugit, atorluarlugit, tamakkunannga immersorlugit atorluarneqarsinnaarujussuarpoq. Aappi. Qanoq taava illit eqqarsarpit soorlu Ilma tusarnaarnerani, pausi taakku nalitoorujussuanngorlugit arlaatigut ilissi pikkorissaanissinni sakkussat eqqarsaatigalugit qanoq susoqarsinnaava soorlu Ilmakkut? Soorlu qanoq eqqarsaatigalugu paasinngitsoorpoq. Oqarpoq ilaa pausi taakkua asuli pausertitsiinnarnani nalitoorujussuanngorlugit arlaatigut immerneqarsinnaasut. Taakkua pikkorissaanissinni sakkussat tuniorarneqartut, tunniunneqartut, taava qanoq taamatut soorlu atorluarsinnaavaat? Tassa neriuppunga atorluarsinnaasorujussuugaat, uagut pingaarnertut immaqa isiginiartarparput aamma ilinniartitsisut namminneq aamma misilissimassagaat. Namminneq misilikkaagamikku ingerlateqqissinnaanerusaramikkit. Taamaalilluni neriullunga ilinniartitsisoqatitik imaluunniit meeqqat aamma sungiusaatinik tamakkuninnga misileraatissinnassagaat. Aap. Yes, torrak qujanaq. Tassa ilinniartitsisut pikkorissartinneqarnerat eqqartoreeratsigu kulturikkut pikialaartitsinerit sammissavagut. Ilissinnut ikaarsaannginnitsinni allamut. Kulturikkut pikialaartitsinerit arlaatigut qanoq peqataaffigisartigivisigit, Elma? Tassa piorsarsimassuseq uannut pingaarutilerujussuanngornikuuvoq. Imaanngitsoq sunut tamanut peqataallunga, kajaallunga pisunga, kisianni uannut tulluarsorigaangakkit meeqqannullu soorunami peqataarusussuseqartarpunga, kisianni qamuuna qamani pingaartinneruara ilisimaarillualernikuunera. Illimmi? Tassa uanga pikialaartitsinerit nuannarisorujussuusarpakka, nukissaqarfigigaangakkillu, piffissaqarfigigaangakkillu ornigukkusuttartorujussuuvunga. Tassa massakkut aaqqissuussanut tunngasunik takusaqartussanngorpugut. Tassami Avannaanut attaveqartussaagatta, tassa Mia Skifte Lynge aamma ilma maanga pulaarsinnaagassi qujanarujussuaq. Tassa Qeqertarsuarmut toqqaannaq Nunatta Isiginnaartitsisarfiata ukioq manna ukiunik qulinngortorsiorneranut atatillugu nunatsinni illoqarfinni assigiinngitsunik pisoqartitsisaqattaarpoq taallugu Kiinnat Festival 2021. Angalanermi ataqatigiissaarisoq Pilutaq Lundblad maanna Qeqertarsuarmiittoq attaveqarfigissavarput. Aluu Pilutaq. Hej. Siullermik Kiinnat Festival suunersoq nassuiaqqaalaarsinnaagukku. Sunaana taanna aaqqissuussaq? Ja, tassa imaappoq, ukiut marluk qaangiummata aamma Kiinnat Festivaleqarpoq, soorlu amatørteater festivalimut tunngatillugu, taava Kalaallit Nunaanninngaanniit assigiinngitsuninngaanniit nammineq piumassutsiminnik isiginnaartitsisartut Nuummukakaalluta takutitsillutik. Taava ukioq manna ukiut qulinngortorsiornermi Nunatta Isiginnaartitsisarfia imaasisimavugut Kalaallit Nunaat tamaat ornillugu ornigulluta illoqarfinnut. Kisianni piareersimasumik isiginnaagassiaanngitsumik, arlaannik pilersitseqatigalugit illoqarfiit. Maanna Qeqertarsuup timersortarfianiippusi. Taava sutitsivisi? Massakkut Jam Nighteqarpoq. Tunun massakkut nipilersorsuataarpoq hallimi, Qeqertarsuup halliani. Aap, illoqarfiit assigiinngitsut tikeqattaarpasi, sunaana siunertaasoq? Avitseqatigiinnissaq soorlu assersuutigalugu utoqqaat illuanukarpugut, utoqqaat illuanut nipilersorpugut, taava utoqqaat erinarsorfigissavaatigut. Taava aqqutaani workshoppertitseqattaartarpugut aamma, soorlu rytme, qitinneq, tai chi, taavalu torlorsorneq. Taakkuna taava pikkorissaasaqattaarnitsinni aamma naapitagut, naggataarnersiornitsinni taakkua suleqatigalugit arlaannik pilersitsisarpugut, nipilersortut, qitittut, torlorsortut, assigiinngitsorpassuit. Angalasut allat aamma avannaarsuaniipput, ilissilu illoqarfiit sorliit tikissamaarpisigit? Nipaaruk. Tassa nipaarutit tallakkami, massakkut naluara tusaanerimma. Tassa massakkut oqaatigisinnaavarput Nunatta Isiginnaartitsisarfianiit gruppi marluk, tassa eqimatta marluk, avannaanut angalaaleruttorput, eqimatta aappaat Qaanaamiipput massakkut aamma Kangaatsiamut, Maniitsumut kiisalu aamma Qaarsunut angalasussaapput. Tassa ajoraluartumik aqqutaa nipaa ajorsimavoq, taamaattumik oqaloqatiginera tamaanga kipigallarparput. Tassa Pilutaq Lundblad oqaloqatigigaluarparput. Allamut saakkallassaaq tassa kisianni aamma tassaniiginnarluta. Nunatta Isiginnaartitsisarfia sivisuumik angalatitsingereerluni avannaani angalavoq, ullunilu makkunani Qeqertarsuarmi sammisaqartitsisut paasiniaavigaagut. Ima ittunik, tassa isiginnaartitsisartunik, maani avannaani sivitsortorlu takunata innuttaasunut alutorsartitsipput. Nuannertorujuuvoq tassa Nuummi sungiusatsiariarluta Ilulissanut aallaratta. Taava Ilulissani takutitsinerput inuussilluartorujuuvugut tassani peqataasullu taavalu aamma isiginnaartut amerlasoorujussuit Sermermiunut takkullutik. Kiinnat Festivalip inuppassuarnik ataatsimoortitsineq siunertaralugu angalasuupput. angalanermilu makkua sammineqarsinnaapput. Torlorsorneq, qitinneq, rytmerneq taavalu tai chi, tassa imaappoq timi arriitsumi atorlugu aalanermi pikkorissaanerit ingerlattaqattaarpagut. Taakkua saniatigut aamma piffiit tikittaqattaarpugut nipilersorluta. Taava inuit peqataasut, pikkorissartunut peqataasut, tikilluaqqullugit isiginnaagassiamut ilaatittaqattaarpagut. Taava pingasunngorpoq tassa takutitsilerutta hallimi ilaarusuttut ilaajumaarput. Covid-19 peqqutaalluni ukiuni kingullerni makkunatut ittunik susoqartitsineq ajornakusoortuuvoq. Taamaammat innuttaasunik soqutigineqartoq oqaatigisinnaavaa. Tikikkaangatta ingammik soorlu aqqusinermiluunniit nipilersorluta taamanna inuit ilaa susoqartoruna taamaattarami. Peqataarusuttorujussuupput aamma qujanartumik imaallaat inussiluarlunilu aamma neriunnartumik inunnut pissarsiaqarfiuvoq. HH-p innuttaasut allamut saasarneralaarnissaat pisariaqalersoraa. Taamaammat takusinnaasani malillugu innuttaasut nuannisartut malugisinnaavaa. Aamma allanarami ukua nipilersuutit atukkavut, qarlortaatit, nuttugissat, taavalu taanna kineseri nipilersuutaat, sauna taamannaatilik. Tamakkua ilaa nipit ulluinnarsiutiginnginnatsigit taava inuit tusaraangamikkit. Ilaasa illarnarisarpaat, ilaasa alutorusorujussuusarpaat. Hans Henrik Suersap taamatut angalasarnerup uninngareerluni aallarteqqinnera nuannarivaa. Imanna sivisoorujussuarmik angalanikuunini sungiunniapiloornaqqippoq aasiit, kisianni soqutigisarigakku aamma nuannarisarigakku inuppassuit ataatsimoortillugit taamanna nuannisariilippunga. Taavalu aamma maani nunannguanniillunga pilluariilippunga. Kiinnat Festivalimut inuit kikkulluunniit akeqanngitsumik peqataasinnaasut HH-p oqaatigivaa imalu kaammattuuteqarpoq. Amerlanerugutta soorunami nuannernerujussuussooq pilersitseqatigiinni tassani pilertarami. Taava aamma soorlu inuit isiginnaartitsinermik imaluunniit takutitsinermik soqutigisallit tassani periarfissinneqarami ilaa isiginnaagassiamut takutitassamut tassunga ilaalaarnissaanut. Taava nuannertorujussuuvoq, qularnanngilaq aamma inuit pissarsiaqaatigiumaaraat. Ja, ilanngutassiami takusarput isiginnaartitsisartoq Hans Henrik Suersaq Poulsen maanna toqqaannartumik aamma oqaloqatigissavarput. HH, haluu, haluu. Tusaavinga? Tassa nipaa. Naamik, tusaasinnaanngilakkit, una paarlaatilaariarlugu. Aap. Massakkummi tusaavinga? Suu, tusaasinnaalerpakkit. Torrak. Illit Kiinnat Festivalimut angalaqataavutit, sulerisitsisaqattaarpit? Tassa imannak ataatsimoortitsineq eqqaassanngikkaanni saniatigut aamma torlorsortitsinermik pikkorissaasaqattaarpunga. Tassa kikkulluunniit utoqqaappata, meeraappata, inersimasuuppata torlorsornermik pikkorissaateqattaarpakka. Inunnik qanoq soqutigineqartigaa? Soqutigineqartorujussuuvoq, ingammik Ilulissaniikkatta nuannisartorujussuupput inuit, taava aamma maani meeqqat Qeqertarsuarmi torlorsortillugit misiliisippakka torlorsornerup oqaluttuassartaa, suminngaanneernera taavalu torlorsuutit assigiinngitsut misilillugit ilinniartitaqattaarpakka. Innuttaasutaasunnik pissarsiaqarsinnaappat tikeraarnissinni torlorsornerup saniatigut? Tassa Rodrigo, Chileminngaanneersoq, tassa Amerikap kujataaninngaanneersoq, rytmertitsinermi tassa aalariaatsit nipilersuutit malillugit pikkorissaasaqattaarpoq. Taava aamma Sara Aviaja Danmarkiminngaanniit qitinnermik pikkorissaasaqattaarpoq. Taavalu aamma Hoitse Taiwaniminngaanniit aamma tai chimik, tassa timi atorlugu arriitsumi aalanermik pikkorissaasaqattaarluni. Utoqqaat illuanniittarpugut, klubbiniittarpugut, ippassaq aamma katersugaasivimmiippugut. Tassa iserfigisinnaasugut, pulaarsinnaasugut tamaasa pulaarfigisaqattaarpagut. Taava innuttaasut ima pissarsiaqaatigisarpaat allaanerulaartunik misilittagaqarlutik taavalu aamma soqutiginartunik, ulluinnarsiutaanngikkaluartunik. Isiginnaartitsisarninni suliat assigiinngiiaartaqaat. Una massakkut suliarsi allanik sanilliullugu qanoq allaanerussuteqarpa? Tassa ila isiginnaartitsisartutut uagut sungiusimanerugatsigu scenemiilluta isiginnaartoqarluta. Kisianni uani isiginnaartitsinerunngikkaluaq kisianni inuit inersimasut meeqqat utoqqaallu peqatigalugit ataatsimooqatigalugit suliaqaqattaarpugut. Imaappoq taakkua aamma isiginnaartitsisartunngortarput tassa takutitseqataallutik qitinnermi, rytmimi, torlorsornermilu. Tassa aqagu tamanna pisussaavoq, ullumikkut pikkorissaanivut aqagumut atorluarneqassapput, takutitseqataassapput maani Qeqertarsuarmi innuttaasut. Tassa Qeqertarsuarmeereerussi sumut ingerlaqqissavisi, suullu qilanaartuutigisinnaavaa inuit? Tassa maaneereerutta sisamanngorpat Kangaatsiamut ingerlaqqittussaavugut. Tassa taamannak ingerlasaqattaarpugut tikikkutta inuit pulaaqattaarlugit suliffeqarfinnut assigiinngitsunut nipilersorfigalugit pikkorissaalluta taamannak torlorsorneq aalaneq qitinnerlu. Taavalu aamma innuttaasut qalipaaqatigiinnikkut, nipilersornikkut, ersinartulersaarnikkut, appisimaaqatigiinnikkut arlaatigut pissarsiaqartussaapput. Pissanganarpaluppoq taanna Kiinnat Festival sammereeratsigu maanna filmfestivalimut Nuummi ingerlanneqalersoq pillugu sammisaqassaagut, HH qujanaq apersorsinnaagatsigit. Illillu, ilissi. Aallakaatitsivimmi pulaartoraakka filmiliorsimasut Paninnguaq Lind Jensen kiisalu Bertha Larsen, tikilluaritsi. Qujanaq. Ilissi filmiliasi Nuuk International Film Festivalimi aqaguminngaanniit takutinneqartussanngorput. Siullermik Paninnguaq, illit filmiliorsimavutit, qanoruna ittumik filmilioravit? Uanga piviusulikkersaarutissama sananikuuvunga White Paperimik atilik, taava Kujataani aatsitassarsiortoqarusunnerani pillugu innuttaasut qanittut sananikuussagiga. Illimmi Bertha? Uanga filmilioraliaq sananikuuara. Jaqqikkut peqatigalugit Laurakkullu Ilannguarlu. LGBTQ+ relateret kortfilm, taamatut qallunaatut taallugu. Qaqugu takutinneqassamaarpat, immaqa Paninnguaq? Sisamanngorpat siullermik unnukkut, ila isiginnaarneqassaaq, marluulluta sanasarput takutinneqassaaq Northern Light program atatillugu. Taava tallimanngornermi Ilimmarfimmi uanga White Paper takutinneqassaaq aamma. Tassa paasisakka malillugit maani Nuummiinnaanngilaq illit filmilioraliat tassa sukkununa aamma takuneqarsinnaasoq? YouTubekkut takuneqarsinnaavoq peqqutigalugu tusarniaatitsinerit ippassaq naammassigamik. Taava uanga una anguniarnikuugakku tusarniaatitsinerit naammassinnginneranni inuit sapinngisamik amerlasuut takuniassagamik YouTubemi ilinissaa aalajangernikuuara. Illimmi? Undskyld, hvad? Takutinneqaqqaarnissaa. Ja. Maani Nuummiinnaq takutinneqassava immaqaluunniit Paninnguatulli YouTubemi arlaatigut iliva? Filmfestivali allanut takutinneqartussaavoq kisianni suli saqqummiunneqarsinnaanngikkallarpoq. Qanoq misigisimanarpa taamatut filmilioraliamik takutitsilerluni? Pissanganarpoq, ingammik qanoq inuit tigussaneraat taannartaa. Qanga taamatut filmiliorniarlutit aalajangersimavit? Imaattoq. 19-imili siullerpaaq allappara, drafti siulleq, manuskripti. Taava aatsaat 20-mi suliarallugu aallartikkaluarparput corona peqqutaalluni aatsaat ukioq manna iluamik aallupparput. Pissanganarpaloqaaq isiginnaartut qilanaartuusilaarniarpagut, tassa aqaguminngaanniit maani Nuummi Nuuk International Film Festival aallartittussaavoq maannalu piviusulersaarusiaq takusassarput uranimut tunngassutilik Paninnguaq L. Jensenip piviusulersaarusiaa naatsunngorlugu takulaassavarput. Pisinnaatitaaffeqaraluarpugut nunani eqqaavisa pisinnaatitaaffii malillugu uagut eqqaannajaqartut aperineqassallutik qanoq ittumik ineriartornermi ilissi illoqarfissat eqqaanilu perusuppisi. Kisianni taanna tunniunneqarusuppara. Nunatta piginik atuisinnaanerput Taanna atorluaqaarpoq massakkut ullutsinni. Aalisakkat pisarisartakkagut neqillit sunaluunniit tamaasa. Nammineq nerisarivarput. Nalunngilarput navianaateqanngitsut. Ukiorparujussuit taamatut ingerlavugut. Tamakkua pisinnaajunnaariattaassagutsigit aatsitassarsiorfiit piliaanni. Immaqa oqarsinnaajunnaassuugulluunniit kalaaliunerput tigummiinnarsinnaagami. Kiap qulakkiissavaa, kiap oqaluttuutissavaatigut nunatta maannakkut pisuussutaa, nunatta nappataa, ilumut pigiinnassavarput aatsitassarsiorneq ammarpat. Kuannersuup aatsitassarsiorfigalugu aallartinneqassapput peerneqartut siulliit siullersaaniikkatta. Siullersaarallaqqareerama aamma VVM-rapportimi pigigaasissaagut. Immaqa nukipparujussuarnik qularnanngitsumik immaqa tittareernikuusoq. Tigusisareernikuusoq kujataarmiunut. Uanga isumaqarpunga maannakkut oqartoqarsinnaalernikuusoq. Periarfissarsi periarfissareerparsi suli piumasaqaatit qaqisinnaanngilarsi pisuusarneq naamaleqaaq. Kuannersuarnik aatsitassarsiortoqassappat tamaani soorunalimi najugaqarusunngilaq. Aamma uagut maanngaanniit aallassaagut ammassapput taakkiinga. Paninnguaq, takuarput uran pillugu piviusulersaarusiorsimasutit. Soormitaava una? Tassa uanga aamma Narsaminngaanneerama. Taava nalunngisakka Narsarmeeqatikka ukiut kingulliit soorlu aatsitassarsiortoqarusunnerani ernumassutit tusaaneqannginnerlu, misigissutsit annertusiartuaarnerani tusaatikkusunnarnermik qanoq kinguneqarsinnaanersut taavalu aamma Narsarmi qanoq misigeqqannersut. Taava tusaaneqannginnera peqqutaalluni aalajangerama taamatut iliuuseqarfigalugu sanarusullunga. Apersugassatit qanoq nassaarivigit? Ilaasa imminut saaffiginnipput. Ilaa soorlu uanga aamma Narsaminngaanneeriarama misigilaarpunga uagut tamatta sanaarigipput. Soorlu uangaannaanngilaq suleqatigiilluta aajuna suliaq inernera. Taava aamma ilaasa eqqatsinnik najugaqarput, ilaasa arlaat angajoqqaavit, tamarmik nalunngisareerrakkatta nalunngilarput kikkut oqaluussanerlugit. Ima qulequtsersimava tuluttut white paper, tassa papiaraq qaqortoq. Soormitaava una taamatut atsersimaviuk? Aatsitassarsiortoqarusunnerani atatillugu katersuisarami ima soorlu ernumassutit kisianni aamma oqaasissat soorlu tekniskiusinnaapput immaqaluunniit aamma inuit qanoq misigisaqarfigineraat. Taava ukiut kingulliit assorujussuaq tusaannginneqarneq peqqutaalluni ima taavalu aamma taakku rapportimut tamarmik katersuunneqartarami, rapporti taanna white paperimik taaneqartarami, qallunaatut hvidbogimik taasarpaat. Taava uanga una ilanngukkusuppara aamma soorlu oqimaalutaaqataasinnaasoq neriulluta ammanngisaannassasoq. Aap. Piviusulersaarusiorneq tunuliaqutaa itisilissagukku sunarpiaa sooruna? Tassa imaat una Narsami innuttaasut savaatiliillu tusaaneqarnissaat taanna naatsumik oqaatigillugu. Taanna itisilerlualaartuugukku sooruna taakkua? Tassa imaat tusaaneqartut misigineqannginnami, naalakkersuisuninngaanniillu tusagassiuutininngaanniillu tusaaneqarnikuunnginnera. Taava taakku aatsitassarsiorfigineqarusuttoq qaninnerpaagami uanga isumaqarama taakku tusaaneqarnissaat pingaarnerpaasaq. Qanoq sunniuteqarnissaa taava maannamut naatsorsuutigaajuk? Tassa aatsitassarsiorfigineqarusuttoq thoriumeqarluni uraneqarami taakku radioaktivimik qinngorneqaramik taava aamma fluorideqarluni, annertuumik mingutsitsisinnaasoq. Taava aalisarnikkut taava savaateqarnikkullu taanna sunniuteqarsinnaanera uanga upperigakku annertoorujussuusinnaasoq. Siunissamimi siunissaq eqqarsaatigalugu. Taamaattumik assingusumik piviusulersaarusiamik sanaqqissamaarpit immaqaluunniit allarujussuaq takorloorpit? Una ingerlateqqikkusuppara dokumentari peqqutiga maannakkut ima nutaamik naalakkersuisoqalernikuugaluarluta kisianni naluvarput ukiut sisamat qaangiuppata una ernumanartorsiutigeqqissaneripput. Taava angorusuppara white paper dokumentar affaa ingerlateqqinnissaa kisianni aamma una kingorna qanoq inissisimanersut. Aamma taakku ernumagineraat imaat qinersisoqaqqilerpat ukiut sisamat qaangiuppata taakku takkuteqqissanersut. Nunatta iluaniinnaq takutissamaarpiuk oqaraluarput YouTubemi ilillugu. Kisianni arlaannut pilersaaruteqarpit takutissallugu? Australiami takutinneqareerpoq. Tassani verdenspremiereerpoq. Taava imaat nalunngereerpara aamma nunat allanik aamma takuneqareerluni attaveqarfik isiginnaareernikunik. Taava nalunngilara Kalaallit Nunaanniinnaanngitsumik malinnaaffigineqartoq. Qanormi taava tiguneqarpa? Tassa amerlagatta aamma nunap inoqqaaviit piginnaatitaaffiani soqutigisallit. Taava aamma nunat allaninngaanniit Kalaallit Nunaanni soqutiginnittut immaqaluunniit nunap inoqqaaviit piginnaatitaaffinnut malinnaasut, aamma una uagut misigisarput immikkuullarinnginnamik nunap inoqqaaviit taamatut nuna piorsarsimasuminngaanniit aatsitassarsiorfigineqarniarsarisut taamatut sunnerneqartariaannaasugut taava imminut tarrarsorfigaluta aamma allat assinganik immaqa misigisut uagut misigisarput tarrarsorfigalugu aallerfigigami aamma. Aap. Taamatut Australiami soorlu takutinneqarsimavoq. Takutinneqaqqaaleraangat oqalugiaqqaartarpit immaqa qanoq ingerlasarpa? Tassa maani takutinneqalerpat soorunami oqaaseqaqqaarumaarpugut kisianni taanna periarfissarinngikkaallarparput Australiami. Immaqa corona peqqutaalluni immaqaluunniit? Naak programmi inissittareernikuugami tassani. Aap. Tassa pissanganarluinnarpoq takuteqattaarnissaa. Piviusulersaarusiaq White Paper takoreeratsigu maanna allamut filmeeraliamut qilanaartuuteqalaassaagut. Tassa Bertha Larsenip filmeeraliaa taannalu Nuummi takuteqqaarneqartussaq takulaariartigu. Ai, unnugu Nuup ilaqutaanut neriartulerpugut. Ilaa, kiisami. Taava ilisaritilerpiuk? Isissaagut. Pissanganaq, Tuullik, Bertha filmeeralia taama atsersimavat. Sumut una tunngasoq? Imaattoq. Allattoqqaaruk soorunalimi naluara sumut tunnganersoq. Aatsaallugumik allattoqarnerata kingorna atuarlualerlugu paasivara sumut tunnganersoq. Nalusannik Tulugartuullillu oqaluttuaminngaanneersuminngaanniit tigulaariffigisimavara ullutsinnullu naleqqiullugu inuinnarnik inissillugu. Taava soorunalimi det kom ret naturligt, nammineq uanga kinaassutsera, arnanoortuunera, angutinoortuunera tassani uanga inissisimagama. Taava arnaq allamut arnamut asanninneranut tunngassuteqartillugu suliarisimavarput. Qanga taamatut filmiliornissaq soqutigisarilerpiuk? Soorunalimi oqarsinnaavunga immaqa meeraallungali soqutiguaannarnikuuara. Kisianni iluamik aallullualerpara 19-imili. Taava siunissami taamatut filmeeralioqqinnissat anguniassamaarpiuk immaqaluunniit aallartereerpit? Immaqa takorloornikuugaluarparput, takorloornikuugaluarpara. Tullik suliarineqarata kingorna. Filmeeraliaq tullinnguuttoq Tulugami ateqartussamik suliarissallugu. Taava suleqatigisartagara Jaqqimiatilik apereriataarami: Uffami filminngortiinnarutsigu tullia. Taava uanga sininneq ajulerlunga unnuk taanna eqqarsaatigingaarukku taanna apeqqutaa. Taava allattuullunga, allattuullunga, allattuullunga aallartippunga. Taava ullup tulliani immaqa 2 timer saninikuullunga ullup tulliani filmiliortarfimmi naapikkakka. Tullia filmiussaaq. Pissanganarpaluppoq. Tunuliaquttat tikilaarutsigu. Siornatigut taamatut soqutigisaqalereersimavit tassami? Sanareersimavit immaqaluunniit nammineq takkutiinnarpa? Arlaannik suleqatiginnissimavit filmiliortareersunut? Imaat, praktikkernikuuvunga KNR-imi nammineq. 9. klassimi. Isumaqarnikuugaluarpunga filmteknikeritut ilinnialertussaallunga. Taava Brian Mølgaardimut eqqaamavara praktikkerlunga. Taava arnaq iserpoq. Arnaanngivallaanngitsoq nipitoorujussuaq. Nuannersumik nipitoorujussuaq. Tassa Pipaluk K. Jørgensen. Taava aperigakku: Illit sulerisuuit? Taava akiga: Nammineq ilitsersuisuuvoq. Aap. Sunaaffa Kalaallit Nunaanni aamma ilitsersuisuusinnaasut. Taava iluamik eqqarsaatiginikuunagu taanna sivisuumik. Aatsaat ukiut kingulliit naapeqqikkakku eqqaaqqippara Uusimaa naapinnikuullugu. Immaqa maluginngisannik arlaatigut ujartorsimavara taanna. Aap. Tassa nalunngilara filmiliorniaraanni aamma akikitsuinnaasimanavianngilaq. Qanoq illit aningaasaqarniarnera ingerlappiuk? Imaat, misilinnikuunngilara aningaasanik qinnuteqarlunga. Taannartaa nassuerutigisinnaavara. Taava una Tullik suliarileratsigu Jaqqi naapeqqaarakku 19-imi, atuaqqaaramiuk aperigami qaqugu aallartissavarput. Tassunga suliarinissaanut aallukkiartuaalerparput, taava allat suleqataarusut nammineerlutik aamma peqataarusullutik oqaatigigalugu akeqanngimmik oqaannarani suliarinikuuarput. Så jeg har været enormt heldig, aap, kan man sige. Siunissami taava assingusumik filmilioqqissamaarputit. Ja. Kisianni immaqa takisuuliaq. Ja. Qaqugu taanna naatsorsuutigisinnaavarput? Scene 55-imi killippunga. Qanoq? Scene 55. Manuskriptimi tassunga killukkallarpara. Oqaatigisinnaanngikkallarpara qaqugussanersoq. Ulloqartarpunga allattuinnaavillunga, ulloqartarpunga allattuinngivillunga. Paasinarsissaaq. Arlaannik aamma pikkorissaqataanikuuit filmiliornermut tunngasumik? Maani Nuummi filmiliortarfeqarpoq. 19-imiilli peqataallattaalerpunga. Iluaqutiginikooqaara assut. Filmiliortartut assigiinngitsut pulaarnikuupput. Filmiliortariaasillu assigiinngitsutigut figalugit. Iluaqaat filmiliortarfeqarnera tamaani. Aap. Illimmi Paninnguaq taamatut filmiliortarfik arlaatigut atorluarnikuuiuk? Ja. Piliusulersaarusiuk. Ja. Sanannginnini. Tassa naa kisianni aamma imaat filmilioreerluta filmiliortarfik katiterisarfia atulaarnikuuarput. Taava imaat iluartorujussuuvoq filmiliortarfik taamatut ammasuaannarluni orniguffigisinnaaneqarmat. Ja, tassa aallakaatitsineq naanialissavarput pulaartut kingulliit filmiliortartut Paninnguaq L. Jensen kiisalu Bertha Larsen, qujanaq pulaarsinnaagassi. Qujanaq. Tulliani Illeq aallakaateqqissavarput sisamanngorpat, tassanilu angutit nunanut allanut unammisartut isikkamik arsartartut kiisalu atuakkiortut pulaartorineqassammata, isiginnaaqqinniarisi. Unnummut qujanaq, unnussiorluarisi.